Asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta Inspire Session with Gaithuilu ruina mei guaymei na ta chang thuan riu e. Kumna asei Passion Week tuang lam khou kumna discussion hour hei zang nei the kumna tatkeina bammei hei kumna asei ni akai panelist apou padeih kumna dungcna bam the, mei guayna taktingmei nunc the akai, akai apou nunc padeih ruina idea gay gaymei kumna laatow puni na ken kum lwm gay e kumna reymei khang swna apou introduce swlou rey o. Ai azanc Lungckubuan Phaomei, Hymdailong Baptist Church tuang deacon cum Men Society tuang advisor swna bammei e. Thuanc ku e, kalam thu, Chung and Chungs ruina, heikumhmei kadaw samei kaduan gaymei tiilou bammei khou tei kumna ai azanc ni sadauh rou ni the, azanc Achung Pamei, Ragailong Baptist Church tuang Men Society tuang advisors na ni bam e, kum deacon swna ni phungc bam tuang the. Azanc lana Pouphulung Phaomei, church tuang deacon ni sw the, kumna taw taw hei advisor men tuang ni phungc bam e. Kumna Chung and Chungs ruina sei kummei tuang kai gaymei, meic guayna khang phuamling khang na kan gaymei sharing sw cham khang kaw rou bammei khang tei ni daina thuanc ku the. Ai hei Namdulong khou, Namdulong Baptist Church tuang the. Azanc na Khuan Riammei tu e. Chung and Chungs Television ruina panel discussion khang asei kawloumei khang ta rey tap tammei khou thuanc kumei ndauh e. Heikumna ai Akhuan Riammei, former president Men Society Namdulong Baptist Church khou rui. Kumna mei guayna taw akai tuang ganglouna bammei guest chakhwang swmei apou padeih hei nam Ragailong, Namdulong akhatni apou rui sa kumna Namdulong. Namdulong kumna taktingmei apou nunc rana the khatni church khou active members swna bammei nunc rana the kumna reymei khang swna apou khou question hei kumna kahow na the. Akai Men Society khatni gaanvmei khat swna church khou tabui role swna bo samei tei pou ruina viewers nunc guay khang share swlou khang. Gaanvmei twmei hei church tuang swna thu taanv phungmei kapahloumei khou tumei nunc ta kapahmei suang gaanvmei nunc ta kapah gay e. Taanv phungmei taanv duan guay khou gaanvmei rui gay e. Heikumna church samei nina kaikhunc akhat de. Kaikhunc kathiammei peyna kariumei tuang kaikhunc daihmei e. Heikumna kaikhunc akhat tuang thau hei kaikhunc akhat khou pu akhat rui tii nimei tuang support kapuang bammei hei thukmei thu church rui ni, Men Society rui ni kadai swna kaikhunc the kasiam khang de. Number one khou kaikhunc kasiam mak ge ti thu church kasiam thau ngam mak ge. Kumna kaikhunc kasiam chuiloumei, thow kap bam bo, thow nui bam bo, thow kazaeng si bam bo, thow tu mak zang mak bam bo twmei kapu akhat ruina zauclou kumna Men Society ruina nina church tuang kaikhunc nunc ti hei zaucchuina zauclouna agay agi bammei naipu, zaengsi bammei naipu kaniw ruina kadai swmei tuang kapuang khaloumei tuang taanv hei church khou taanv e. Hei hei primary role twna ai thu la e. Kaneimei khou ruina church tuang mission khou hei mei tuang gaanvmei nunc tuang kariumei hei ruina kapuang kha e. Church tuang thouduan ministry hei tabui cho twmei tei kaniw thei thanna thay lana kaniw khou nai bammei kaipat, kaniw khou maran ni nai, kaipat ni nai, mei tei phungc pat laki church tei taanc bammei taanv duan khou tei lay kazauh lana kaniw rui kasiam thaumei hei Men Society tuang thukmei role kanei tangmei the. Heikumna church tuang role lungc, church tuang thouduan lungc khou tei church chamna hamh mana church paeng tu bammei nunc ta ni twna Men Society rui khou khi lana church paeng tu bammei nunc ta nganvna kadanna taloumei twmei hei Ravguangc tuang guangcdic tidai patmei khou mpeyna mei hei ruina nkha e. Hei tei church lungc khou hamh makmei kapaeng thu ni Men Society taanc bammei, society rui taanc ni bi tuang duan ni, taanc ni taanc bammei thowkumhmei chan makmei church kahow thau namei nunc thu mei tei taanc tang mak bam puni nung e tiki thu taanc reyna, lingthau tingsaengna bammei church nunc guay thu, church lungc khou namna kapaeng thu khang ni, khang khou khimei tuang taanv hei kumna role daihmei laa bam tuang e. Thumhmei khou ruina, aniu society, men society ruina laa bammei hei kaikhunc pu akhat sui di thu, chaeng dincloumei twmei tuang hei, thukmei tuang dam daihmei taanv dam e. Heina kaniw kahak hei church lungc khou deacon sw bam ni nuh e, department akhat khat tuang khou advisor ni sw bam nuh e, chairman ni sw bam nuh e. Sw bam mak san thu kaikhunc lungc tei kamei kapy swna taanc bammei the. Kumpi theilayna kamei hei chaeng dinhmei maansei na, chaeng dinc thaymei ge nai e, kana nunc ta kahow thau khang e, kaikhunc lungc khou kana nunc ta dinc chuilouna dinclou thaymei tang rui, charuangc khou pat dana kamei dinhmei tuang maansei e. Kummei zaeng chaeng dinhmei mei de kamei hei gaymei society member nunc pang khou chaeng dinhmei tuang hei dinc thayna dinhmei twmei hei role daihmei the. Kaikhunc kasiam thau, kumna kadaeng khou bammei guay ta ni kasiam kha ta bammei tuang role hei Bumaengh panty chaengzaymei tuang duan khou kamei daihmei role laa bam tuang e. Heikumna lay kazauhmei twmei hei church tuang taanv duan nunc khou tei kamei lay kazauhmei twmei paan khou rui kakai kaikhunc ta ti kasiam de. Church khou lay kazauh mak ri kaikhunc kasiammei twmei hei, mei hei kabah pat chang mak ge. Christian pu akhat thu, pu akhat swna thu, hei tei kathumhmei the. Padeihmei khou ruina, meic mathiu rak khou tin khang kage nai, thakum tu kai kunna bammei, paeng pat mak bammei azuh ti hei lu suan khang kaw kaduai lana, men society ruina charuangc patna kumna ma panna sw tu khang tanlou e. Heikummei taanv guay hei talou paan khou rui kaniw khou meic rak tin thaymei le kazauhna, kaniw tuang gaymei ti involvement tei tinailou pui kang khou kumna church tei kalun gay patmei, kaluhloumei, function akhat khou kaniw lu pat ding suanloumei hei rui mei function tei ti karuhloumei. Heikumhmei hei men society tuang role daihmei swna taw ta kei ni bam gay the. Karunga twna panguhmei khatni thukmei akhat swna ziap kasiamhmei twmei hei Jisu Khrista tuang disciple kasiamhloumei samei hei men society tuang role thukmei akhat re. Kamei kakai kana nunc ta tei zaucsuina zauclou rey e. Mei tang khou kaigaanvmei na nunc ta ni zauc e. Church ruina mei khang tei taanv duan azuh sinthauna bammei khou tei mei lay kazauhna sw e. Church tuang ministry khou full swna involve sw khang men society ruina member nunc ti hei khum khuina zaucsuina meic gayna ta organize swna bammei tuang the. Mei role laalou bammei men society tuang church khang rui twna laalou bammei role ganv se ai salou tuang e. Kumna taw pou khou ruina the role of men society in church twmei tuang lam khou details swna kumna thaylou the. Kumna taw apou nunc bam bammei khatni taw apou ruina salou kummei topic khou hei add up sw nimei kummei nai sa tu swlou numei kaganv ti. Pu tuang roles lam khou hei ai kadai swna Zianmei Chung and Chungs television ta zaucmei viewers nunc guay khou katiulou ni e. Kalam thu nang ni pu khat sw bam puni the. Khou nang pu khat sw bammei ni anu thei leidui ngam mak sin thu, anu kena pu gaymei swna leidui ngam mak sin thu, karam khou twmei kalai bam khou leidiangmei khou lou ni the. Twmei thu pu twmei hei John 8 verse 12 khou samei tei, Ravguangc nina sa e, ai hei mbaanv tuang gaanhmei e twna. Mei gaanhmei hei Ravguangc rui tikeymei tei, Ravguangc rui keymei reflection tei pu guay khou tiilou the. Mei pu swmei ruina, oi, maansei sw bi zaeng khou rui, mbaanv khou bam bi zaeng khou ruina perfect tho mak ge. Kummei sw tiki Ravguangc zauc, Ravguangc ta zauc rui kina, Ravguangc tuang reflection keymei, gaanhmei riu light tei laa gut la kina, kaikhunc khou, kaikhunc tuang administration khou, church tuang administration khou tagutmei tei gay pung e na ning e. Kalam thu, taw pu guay hei kadai swna, Ai baihmei district thu ai how e, thay ni, thay mak ge, sa ngam mak ge. Kummei sw tiki valley khou swna, akai kadai swna, Kabui or Rongmei. Mei valley khou sw bammei Christian nunc guay thu, pu nunc guay hei, taw ganv khou mpeyna, swsimei, swsimei samei kalam thu, khwam kaduai khang kungmei the. Kalam thu, Ravguangc bangc khou thu, kaikhunc khou hei pu ruina guangc swna bam e mei. Ai di the ki. Akai kaikhunc khou thu ai di the, ai di the, ai twmei, mei wording tw ruina kakhou hei gaeng swmei lou kina. Nowna ta kamei control swmei thiak khou kamei bam e. Kum ti thu, pu tuang president rui thaymei, advisor thaymei, mi ti church pastor rui thaymei, deacon rui thaymei, kum khou twna sa gangmei ganv tei, pu nunc guay khou kakhou gaeng khat naimei tei. Akai kaikhunc khou thu ai guangc di the ki. Ai tat lak ge, ai nang mak ge. Then, taw hei science and technology dai thaumei thei ruina mobile phone ni gang the. Mei phone khou ruina WhatsApp khou tabui tu kaw bam sin thu, nang mak ge twmei ni azuh ni pat le. Mei khou hei pu tuang role hei ai ruina encourage loumei khatni na kadilou nimei thu, pu guay hei, akai kaikhunc khou thu ai guangc the twmei mindset tei lapat khou. Ai thuy the twmei lai bam nuh ge, viewers nunc guay khou. Ai appeal sw nimei. Ai thuy the na mak ge, thuy mak ge. Kummei sw tiki Ravguangc zanc khou zauc ki ai twmei kaikhunc tuang family tuang guangc the twmei tei lapat la kina, liu kei kina, church khou nai bammei activities guay tei tat thuy khou twmei na viewers nunc guay khou katiu ru ni the. Kumna taw, apou khou question khat ni thalou damei na ni. Kumna church ramh activities khou thaymei akai, women society kanu ruina perform sw tang ngam makmei samei ta ni kumna men society ruina sw ngammei, hei kummei ke nai bo samei ni ning sa share swlou khou. Yes. Mei khou hei tumei guay ruina taanv ngammei azuh ni nai bam de. Pu guay ruina taanv pat ngammei. Kalam thu pu guay ruina main role swna church khou ni gut le. Gutmei ganv khou kadai swna gaymei nunc guay hei tina free tu swmei the. Pui nunc guay hing suang thu. Pui guay ruina mpeyna, family khang, kitchen khang, na khang, mpeyna tinpui zaeng khou ruina, gaymei ruina percentage zauc gang thu tina free uaimei zaeng khou ruina church khou activities rui kumna pak thau the. Kummei sw tiki, women society khou taw, non-Christian khou thu ai sa rou ngam mak khe, Christian khou hei. Church khou hei activities ta how gaymei thu women society rui hian the. Kanu hei mpeyna unity naina taanv sui taanv e. Kadai swna Ragailong Baptist Church tuang context khou ai sa pi ganv khou hei, Ragailong Baptist Church tuang men hei na suanmei the. Kalam thu men nunc guay hei kandih tuang swna tinmei azuh nai. Lam sa tina ai taanv ta pan de, office ta pan de, kum pan de, tab samei dut tu tuang. Whereas women society ruina kanu khang ganv tei lakhat chanana kum taanv tuang. Mei khou khang ganv ai pan bam khou, kadai swna pu nunc guay khou kena ai kadilou nimei thu time management hei sw sui khou. Church khou hei time management hei zauc suina zaucna piuloumei di thu, lam guayna hei guang tang ngam mak khe. Kalam thu ai ni akhang kadai swmei, akhang swmei tinmei nai, nang ni tinmei nai. Kumna tinmei na akai masei ganv pung ru phay khei, meic khang tin ta bam kang khou hei church tuang activities tu khat ngam mak khe. Mi zaeng ruina, leaders khat ruina, president ruina, advisor ruina, secretary ruina, or church ruina, pastor, board of deacon ruina, mei kum khou sa bammei khang ganv khou ta akaina management sw ke tat gut khou tu tuang the. Mei khou hei, women society ruina taanv pat ngam makmei khou hei, men society rui taanv pat ngammei twmei mpeyna sw nai thuy mak khe ai, amei khou thu. Kalam thu, pu nunc guay hei, valley khou bammei church, men society nunc guay hei, kum kasaek thu sanmei the. Kumna sei zianmei Chung and Chung, zauc bammei viewers nunc guay ken how bung khang de. Church nunc guay hei women society rui tap ta bam the twna. Mei sa twna, men society khou bammei kaina nunc guay mind sw re, mei karingmei di the. Tang ta pou sa kumna kai church khou thaymei kai creative sw decoration nu swmei thamei hei, kai women society kanu ruina tui sang tei kanu rui initiative la rui kina kanu na rey ruina kum sw rey na ni pou. Mei tei thu kadai swna Ragailong Baptist Church tuang context khou sa tei thu sw mak khe. Youth khou kum katu silou the. Youth nunc guay rui tilou the. Kumna taw apou zam topic khou tei apou nunc guay tuang view sak salou nimei nai ti tu kaganv la ro. Khou tei tina, ari supplement sw nimei nai. Samei thu, pu samei hei, mpeyna, kauhmei tuang role ni the. Kaikhunc khou ni the, society khou ni the, kandih kaguayna khou ni, pu tuang role hei mpeyna kage nai tuang the. Na, na kasiamh thamei, kana ta pu khat rui kana ta nzianna kasiamh, mak makna kasiamh bam kumna ni. Asei hei phwamling samei kaikhunhna khat thena ni. Phwamling samei hei meic guayna guang kaduaina bammei tuang, Ravguangc tuang siamruai swmei nunc nam khe kaikhunhmei guay guangna bammei phwamling e na. Kumna mei tuang phwamling hei kadai thu pu nunc tuang role hei mpeyna naina. Na tei tigay khang kian, twna gaanv ta ramchat khe tigay khang kian. Kumna, tabui sa ni akai chakhwang champouh ni. Youth akhat, amdei pu akhat, twna akhat, meicpui akhat rui na, takumhna chakhwang champouh naina lungc nin cho twmei tuang lam. Ni takumhna Ravguangc ta kalun thayna lungc nin cho twmei hei. Mi guay hei phwamling khou rui, taanv daihmei na. Mi khou tei pu nunc tuang role hei mpeyna nai. Kumna pu nunc hei taanv nimei tuang thau mpeyna nai the, kumzam khou na, pu tuang role hei, thanna sa pang khou, karana kaning ni sw turup mak khe. Ni, kaikhunc khou phwamling khou role la bammei hei karana kaning sw turup mak khe. Ravguangc na interest rou tuang e na. Pu khat ni, Adam Eve ti hei Eden pikuan khou, nung kha ti hei Adam kahak pey ni, nang rui nai bammei tuang kamei damclou bammei tuang pui guay tei nang zaucsinna ni, bam ni tuang the, kadiu ding di cho ni. Mei tuang role tei kumna, ataw nimei thei tei rayna, kakai kaikhunc khou katuang phwamling khou pu nunc guay tuang role ni mpeyna tuang. Akum zam khou na pu nunc guay hei, taanv nimei tuang thau hei mpeyna the kumna, phwamling tuang pastor, deacon sa khou ni, pastor, deacon thu appointment post de ni, time to time kum change sw nuh de na. Tiki thu pu nunc thu change sw nuhmei na. Pu twmei thu pu kum bam ma nung de na ni, kum zam khou na, sei hei phwamling rui na, mei kum taanv khou, mei kum sw khou, sei kummei mei taanv pat mak nuh mak ge, amdei aniu mission du pat mak nuh mak ge, hei kummei taanv taanv mak nuh mak ge, ririp sw mak tuang taanv aniu swn thang mak nuh mak ge twna, ding kai rumei, tingkum tingkum ding kai rumei nai na. Mei guay ti hei, pu nunc guay rui na, full support tiimei tei nuh mak thu ni. Church rui na dinglou bam sini, pu guay rui na neglect sw ti thu, nunc guay na hei taanv pat ngam mak khe na. Asei mei taanv khou tu pu nunc guay meic gang mak tei taanv pat ngam mak khe. Ni, kum zam khou na, pu nunc tuang role hei, sei kadai swna church rui na activities, mei kum sei, aniu mei kum khang, mei taanv khang, mei ruai khang, mei sw khang, mei chaeng tat khang, taroumei guay tei. Aniu pu nunc guay rui na, mei khou tu cooperation tizuina ti khang de nai tuang. Kumna, dinglou bammei tuang deacon board amdei, executive lang na tu rui thu ngam tuang khe na ni. Kum zam hei pu samei guay hei, aniu tuang church dinglou bammei taanv hei, aniu ni ramhmei tei nuh mak ding e. Aniu kazauhmei taanv pat ngam tuang e, twmei tuang role hei. Pu nunc guay rui laa chuina lana cooperation tizuina tiilouna, khat khat ta khan sw mak khang, ei, leader tu kumna kanu kanei kanei na, heikumhmei zat ti guay ti ganv pat lana, gaymei tuang thaeng khou cooperation tiilouna ni, role ni laa chuina lana tu pang khou, aniu tuang phwamling, taw nai bam phwamling hei, gay thau khang na, kumna mei tuang phwamling khat, mei tuang role khat tei, taw taw hei, katuang katuang church khou ni taanv mak e ni, kumna aniu Namdulong khou ni, mei tuang role hei kumna laa bam nung the, kumna ma tu e, hum sing kan sw anda rui guang tap makmei nai bam ni, apou sai, pastor, deacon le, mei bang tei tina kum hei kum e, kumna mei hei kum, kumna sw tei gay chuina kum e, twmei tuang suggestion tei taw hei, tina concern swlouna ning ta kei bam tuang na. Mei kumna church kaguayna khou bammei pu nunc guay hei, katuang church hei, church hei deacon pastor na kumna ninglou bammei ni mpeyna nai na. Ei, deacon nunc guay ra, pastor nunc guay ra, ram sw thay mak kum bammei mpeyna nai na. Katuang thau e twpui tu na thay mak nung pu nunc guay ni. Kummei mpeyna nai na. Kummei zam khou na, maansei twmei tu kaikhunc nunc na se, ai ni de gaymei nai ni, suaimei nai ni, now suaimei nai, nai pu suaimei nai. Kummei tu chamchumei samei darkar e na. Kumna pu nunc guay hei, pastor deacon tuang guang tap makmei nai puni, pastor deacon, deacon nang ta ram the kage nai mang ta ta na, aniu kum tu kum bammei zau twmei tina guang tang han ni kum e ne. mei tin suai mak ni kumna tukum khou tu twmei hei pu nunc tuang ganv concern sw nuh thena ni. Heikumna khat khat ta thak kei dina khat khat ta condemn sw bam tu aniu tuang phuamling hei tidai thang bam mak khe. Tidai thang bam tuang e, taanv daihmei taanv pat ngam tuang e, Ravguangc tuang ministry ni sin thau ngam tuang e na. Zaeng khou na pu samei hei kage tu nai tin the. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na ministry sa da khou, ntumei nunc guay ti hei, nang mei tuang gaychamv dinc ta tho twmei e na ni. Kamei na thuina pu nunc guay ta kaw rui na ni. Pu nunc guay ta kaw rui na, selected swlou rui na, mei tuang gaychamv hei kandih kung guay zai guay khou nang tatna dinc ta thu de, twmei hei ka interest lou twna ni. Kara tu Adam khou tei na, mei nai bammei puat, prithibi khou nai bammei puat guay hei nang kaipouc swna phanzauna nang sinsw bam tuang de, tiram di kumna, ataw ni, deacon nunc guay rui na, church, nunc khat nunc guay rui sa bammei hei, pu nunc guay khou kum interest nang de lungning khou tu ni, pu nangniw pa na ramhmei di tu ngam tuang mei twmei meic guay na nai de, kaikhunc khou ni, nang na nunc guay, nang now nunc guay tei gay khang kasiamh thu de twmei hei, ganv khat ganv sa ra mak sin thu, aniu khou kumna, nai thena ni, heimei hei, pu akhat tuang thau the, kumna phuamling hei tigay khou, twmei tuang ruan khou hei, pu nunc guay laa chuina laa ru di thu, Ravguangc rui ningmei tuang taanv tei aniu taanv chuina taanv pat ngam pung e, twna ning e na. Kumna katuang katuang, baihbaihmei ni nunc khat du khou tiki thu, pu nunc tuang ruan hei the, kumna katuang main department twna society kha nai na, mei rui na taanv keyna bammei activities ni katuang performance ni nai ge, mei khou ni aniu zaengna ni sa khou tiki taw, twmei pu nunc tuang ruan thu, church tuang, ding key rou kummei tuang taanv duan nunc guay tei, pu guay rui na khan swmei phaan khang, cooperation ti chuina ti rui na taanv pat ngam khang, rui pat ngam khang, church tigay thau khang twmei hei, pu nunc tuang ruan taw taw um nai bam e. Twmei tuang la bam sa ni, thowkumhmei church khou kumhmei makmei nai thu, mei ni nai roumei gay e. Pu nunc guay, pu twmei guay hei, atuang kai the church hei, kumzaeng mei ka church tei tigay khang twmei thu, atuang ruan nai the twmei hei. Church baihbaihmei pu nunc guay rui kan, mei tuang lungning tei nai rou nu khang kumna, kati rou ni e. Pu khat swna responsibility ni. Na, apou nu ke add sw nimei nai bam diu. Both topic khou tei ni. Supplement hei katina swrou ni tuang nai. Viewer nunc guay khou. Aram Namdunluang Baptist Church hei, Silver Jubilee hei celebration hei 2024 khou ngailou the. Tang the. Kumna Men Society twmei tuang phaan ta khangtanmei twna Aram Namdunluang Baptist Church hei thu kumna thuanc bai rou na ni. Men Society phaan ta khangtanmei tw rou khou ta kumna thuanclou e. The role of Men Society in the church and elsewhere. Baihbaih khou ni twmei tuang scope ti tina daihmei na. Not only ataw sa bammei tuang Christian tuang society khou na namei atina focus sw nimei tuang thu. Aram Namdunluang Baptist Church Men Society khangtanmei rui na taw ta kei bammei hei. The Basic Art of Living twna se book khat ariu phuang e. Mei khou tabui cho twm kang khou, taw naina bammei tuang, medieval tuang, ancient tuang, amei modern taw ta gang bammei tuang pary guay hei tabui sw thei changes hei phungc gang nuh puni bo twna, hei kummei bangc khou ta topic hei kaguayna, kailuangmei, thaymei, howmei, doctorate nunc guay, discipline baih baih baihmei khou rui na, science khou rui na, arts khou rui na, hei nunc guay hei expert nunc guay tuang article hei collect sw nga laki. Tabui swna, kumna than thingna lungc ni, amei ti kummei ti pum gayna lungc ni, kummei tu thei tumei zangmei hei, takummei tuang tak tu tak zang tu ni, kummei thei, table manner hei, takumna tu khang, chamos ni tu khang ni, ba ni tu khang ni, ba ni tu ti thu, maansei meic phay meic luh meic chui khang e tha, amei ti takumna tu khang, tu thay makmei zang thay makmei sini aniu khou chamloumei gat timei thu, mi kummei khou nganvna, aniu hei The Basic Art of Living twmei tuang se book hei, thickness hei, page hei phay neilou kumna sw nganv laki aniu phuangmei nai. Mi hei taw taw hei Namdunluang Baptist Church na tei keyna mei tuang book tei kapa phay pung phay pung khang zuanna, ai mei ti rui na ni phan swna ni, aniu hei sw e, kumna ki kanamei ni pa towmei nunc guay hei, heikumna Ruangmei tuang lat thanmei literature khou sw khou twna ta pou, khou hei, the role of Men Society in the church twmei khou sa rey niang kamei khou lung kubuan, kaniw rui correction sw rou na Ruangmei tuang lat khou tei kumna sw the. English khou version ni nai the, heikumna kanei khou tei kumna swlouna bam e twmei tuang puat hei the. Kumna lung kalai bam ning bo twmei tuang role hei aniu karam bam e twmei khat the. Heikumna taw valley in the hills, and not only in the churches. Heikumna tukumhmei the, gaymei phungc gang ni twmei kan khou aniu hei taw ta keyna bammei hei pupouc tuang pary ni thay mak khe. Taw hei ramting kabin tu tho, kamei the guang phungning sa tho, makhel sa tho, kamei the makui lungdi sa tho, kamei the agu khou duang sa tho, zailat sa tho, heikumna ki kasuak but sa tho, mi kumhmei nunc guay hei pary hei aniu kandih tuang pary thu thay bam tuang, kabammei thui cho twmei thay mak na bam nunc guay khou just aniu tuang khangtanmei Men Society Namdonglong Baptist Church organize sw ngan laki mei nunc guay tuang bam khou ni aniu reach out sw ki kabam kabam khou ta hei theory na na practically aniu heikumna tat ta taw hei ta keyna bam e. Zailat twna samei kan khou zailat le luai tha twmei tuang hamh e. Zailat na hamhna taw hei nrau zai nai e, napsam zai nai e, guiphuap zai nai e. Heikumhmei nunc guay hei zauc ki khou duang, heikumhmei nunc guay hei zaucna maansei aniu tuang zat, aniu tuang pary lungcthau heimei naina bammei tuang historical places nunc guay hei aniu thay makna bam makna nuh mak khe, thay mak nuh mak khe twmei tuang pui mak kum ta key bam tuang e. Mi ti howloumei nunc guay rui na, scholar nunc guay rui na articles swna book form khou hi pat khang ni kanu mik mik khou ti howlou ni twna aniu tuang 2018, 19 hei nunc guay aniu phungna heikumna tat laki taw hei, hei nunc guay tuang hei role of the Men Society in the church and elsewhere, Zeliangrong pui tuang kandih kathui khou hei zinlik nuh ti tho twmei tuang role hei kumna ta keyna bam e twmei tei kumna salou tuang the. Ta both topic lungc khou ta tina supplement swmei swna ai hei tuang ta keyna bammei tuang luan guay tei Namdonglong Baptist Church tuang khatni kage naimei tuang mi kumna hills and valley hei kabam kabam khou aniu kandih taw hei sai tei, Tharon Cave kummei heikumhmei nunc guay hei aniu how tang laki book form khou hi pat laki aniu kandih tuang kagun kaga naina bammei tuang pary guay hei India as a whole khou, world khou tithay khang nai bammei hei mik ti tak rak khang twmei hei role of Men Society sw ni nai twmei lai di kum salou tuang e, tuang gu the. Na taw apou ni gaymei opinion kumna share swlou ka tina taw kam khou pou tei question hei kam ni ni. Kumna kai Men Society khat leader khat swna ni pou, kai church khou thaymei, society khou thaymei, kai kaikhun khou thaymei changes phungc ngam nimei, kai church members khou ni weakness ni kai backslide swmei thaymei, tui sang tha activities thui makmei than ta ni pou kummei thaymei khou kai Men Society khat leader swna tabui responsibility na Au, tuang na bam ta na gay. Ka sa na aniu hei pu nunc khou tu hei ti the ni. Pu nunc guay na, hei tan na ta kei bam e. Aram nang lu lung tuang practice khou kum tin sa lou ni. Pu guay tuang taanv hei. Au sa kumna, pu khou na niam the, kaikhun tuang, i tu pat kadai swna. Phungning tuang kaikhun nunc guay tuang guay, pu guay, prayer team, pu nunc guay ta lana, ta lana, meic kai khou tina problem nai bam the, swnu ngau nimei nai bam the, nde, mei pu guay tina, tumei zanc khou, tumei tumei khou tina, tuan mai the, nunc guay tei aniu select sw lana kada kada ni, kumna, visit sw ta lana, visit sw ta le, kumna kanu ni hei, gaymei tuang kheiliak khou, lasa khou, lusuan khou, tatu khou, ni lun khou, kaikhun siam thau nunc tuang lam khou, khatni ravchap ta nunc tuang, ravchap tuang luan khou, kumna katiu ruina phut mak ge, phut tuang la bam nuh mak ge, kumna katiu ruina aniu pung khou, aniu thau e, kumna kaikhun siam thau ni, nang aniu pang luan sini, aniu pu swna aniu thu thau the, mei hei aniu Ravguangc le kazauhna, aniu mei ta lun sw khou, kumna mei how simei, mei how gay makmei ni, na guay ruina, pilou rou nunc tuang guay ta aniu ganv pat khou, ganv pat ruina, aniu ruina, le su thay mak sini, lei hei makmei pu nunc ni padik pu nai na ni, kum bam sini, tu lei thaymei thay makmei ram e tiki, aniu tuang latsa khou, aniu tuang lwnlung hei tina ti how gayna, na nunc ni, lay kaluai tuang khan, chakhwang champou samei, lay gay lu gay sa samei, hei kum guay hei, ma kata kata, men nunc guay hei role lana, role lana kai kai khou tei tana ni, kummei tuang pari ta hana, lam kum tuang ta, kanna bam e, kumna, sum nau niammei, nai bammei kaikhunc nunc guay ni, tana, hei kha loumei, ni, pu nunc guay ruina, la bammei role sa pui la, kumna, kamei kamei nammei, tei tin twmei kai tina sum nau niammei tina khat bam e. Aniu pu guay hei, kamei kamei nammei tei tin hei pat kei lou thu, ni, church tuang phan lou makmei, men tuang phan lou makmei, katuang tuang individual tuang khou, makmei pat kei lou khou, kumna, tat lana, kumna, tat tat nunc guay tina, kumna, pat kei lana, sikina ni si ni, udui lou tu tu khang, ang tu kei khang, tin ni si na, khat tu khang, kumna, kha lou na ni, sw lana na, aram ni tuang lou na. Pu nunc guay tuang thau lou tuang khou hei ti the, kadai swna, aniu, tii karat pa khang, society tii karat pa khang, tu mi tei, aniu tuang kailuang, aniu church tii gay khou cho twmei hei, pu nunc guay ni, kumna, general meeting kummei, executive meeting kummei, dungc tina, men guay hei kariu kariu tuang ganv nai na. Kum ganv tei ni kumna discussion sw ni, kumna, ta nuh, lui nuhmei, aniu ra sa kumna, mi hei, kailuang khou, mam khou, church khou, guang tak makmei guay tei ni, kumna, tii karat pa khang, pu nunc tu thau e, twmei khou tu kumna, pu guay tuang member nunc guay khou tu kumna katiu rou ni, aniu thau the twmei tu kumna sa lou ma, tabui bammei taw taw swna ram ni, twmei kumna, aniu church bai bai nunc guay kian, taw sa kumna aniu tuang church khou, aniu tuang society khou, guang tak makmei guay tei tii karat pa khang thu, pu nunc tuang thau daihmei the twmei kumna sa tow ni tuang se. Kadai swna, anchor ruina samei, the role of man for the, kadai thu, for the backslider ha. Mei khou ruina ai ni, pu guay ta, whether Christian or non-Christian, zianmei chung and chung, zianlouna, zauc na tuang bammei viewers nunc guay khou encourage lou ni e. Nang ai ruina, pu khat tei hei, gaymei saeng khou dam guang khou samei hei, kamei thu pakdu khou nuh e. Sei topic thei lana, backslide swmei nunc guay thei. Mei dungc gang nimei hei, na khou, na khou naimei talent khou pana taanna kamei ta dungc gang nang karamlou o twna ai appeal sw the. Twna point khou khou, church khou khou pu ruina, church tuang activities kazauh ma, church gang ku ma, kakai khou, men nunc guay rui gutna, fellowship, worship sw khou puni, ou, ou, kang thu, sa rou du mei pakman ta, kummei azu theina the, mei kummei tei, na akai rui ni kum plan sw nuh e. Kamei ta sarun khou sei, sarun towmei hei, mpeyna nai thena, mi phaan tei rana, kamei ta sarun, minute 5 duina, ruhna sini dungc cham rui kina. Ravguangc nang khou kalum cham khang, pari la cham khang, na kumna plan sw thau puni. Gay the, asei thu. Mei kai, XYZ kai tei. Kai, rav kalum ta khou, mei rav kalum tamei akai, kra, zauc ruina, sarei kumna, pocket khou kum pat ki, skina kum pat kina. Tamei, rav kalum khou nuhmei pu, kha kina dungc cham khou nuhmei pu kai tei direct kanow tei gu sa kina, asei khwang hei zu khou, akai nunc tu cham ni de, hei ruai the, hei gang the, zan the, phungc gut kina, anu nunc, kala zaeng khwang khat khwang nei khou gangna, kasiam man the, kamei thing kaw gang ni dui. Anu rav kalum khang e kum ne, sa rou nang e, nap tu cham khou twna, sa rou tho sa rou ni. Sa rou ki kanow, kanow ruina kaganv ma sa rou the, gay the na, nap tu cham khang the twna. Anu guay ruina, zan phungc gang, tilou ganam khou na, mata khat thu, kamei rui dungc cham tow na. Kamei rui tina dungc cham towmei ganv khou hei, anu guay rui tammei. Ravguangc na ke, kati sin thu kakhou share sw, mi tu phang mun si. Mei tina, kai viewers nunc guay ni, mei practice hei sw, tu gay puni ni na, kum dinglou e. Practice, kai sa lo, gaymei na, koi gaymei na din khou kum ni, khou nunc ki sa, kai ta sw kum ni na. Ai, kati da. Ni na. Men Society member nunc khou, tau hei, kummei, ariu bammei khou. Participation hei ga tu. Member 30 nai the. Aram Hymdaih ram Baptist Church, for example khou, guang mak ta pi kang khou hei, member ta sa thau khou guang di tho. Meic gayna guang ni di na tau. Meic kummei tuang, kaniw biak thu, kummei tuang kazauhlou nimei tuang swn mak na. Mak bammei ti hei, tinai khang. Men Society tuang leader akhat swna, tabui step la thau kan, twmei ti, sa taulou ni tuang e. Mei thu, Men Society na rui nuh khe. Church tuang responsibility sw dang ni the. Meic rana, meic taanv guay nuh khe. Suri rui suri taanv guay nuh mak kumna. Men Society rui na, Men Society ta kasiam nai pi ganv bam the. Kummei ganv khou thu, kaniw khang special program akhat create sw the. Kumna, paeng khou ta patna, ram guay tana, duh mak san thu, sam zang sa, kaniw le tana, interaction ganv tabui bui ganv cha, mei kummei ganv hei, dilou pi ganv ni, sa pi ganv ni, suan pi ganv ni, chance gay phang khang, member nunc tei, ai na, kaniw ta tei, ranna, bam se ni, issue e. Karana, khat da rui na, member sa thu, kaikhun, ui le twna, ta cham rau tho. Karana thu pang ta ta rei ki, kaipui ta duang, ta mumei ni nai gay o. Kummei nunc ti ni, duang suina duang lou kan tei, hall camp kummei, raenglou the. Hei tei church sw the. Church khou tei Men Society rui na, request sw di khou rui na, raenglou. Ta kai e. Hei kumna, kaikhun tuang pi rui na, ta nimei thau hei, leader of the family hei, responsibility hei kum cho twmei lam seminar, hei kummei, conduct swlou the. Hei kumna ni swna bam e, kumna bai bai ni, activity ni nai gay de, mi thu men swmei, sa tawlou tuang e, kum the. Tau sa kamei tuang khou tei tina, viewer nunc guay khou ni ai supplement sw nimei khatna naimei thu, tau sa bammei tuang point khou ta, tumei, gaanvmei, matei backslide sw khang, kachang timei, twmei tuang puat nunc khou tei, gaanv thum, anchor rui na, sa gay kan the. Mi ru khou tei, aniu rui na, sa hamh ta nimei, tau hei, First Corinthians chapter 11 tuang verse 3 khou, gaanvmei hei ntumei pi the. Heikumna, gaanvmei rui na Jisu, gaanvmei pi rui na Jisu Khrista the. Jisu Khrista rui na pi rui na Ravguangc the. Twna swlou nunc ta, aniu men nunc guay hei, rav ni sa tow kan e. Kummei tiki, misuse of that very sentences, mei tuang portion tei, swloumei tuang khat nai the. Khat rui na, Ecclesiastes chapter 13 tuang verse 12, 12 tuang verse 13 khou tei, the duty of man is fearing God and keeping his commandment. Mi khou tei rui na, Ravguangc tuang ta ping laki, katuang commandment ta piu makmei tuang puat khou tei rui na, society ti hei, ti kabiu gang tuang. Ai rui na katuang ego tei, head of the family the twna, swlou khou rui na, misuse of power twmei tuang mpeyna, aniu kandih khou nai the. Mi khou hei sum up ai swlou nimei thu, rav tuang sa tu kumna, gaymei nunc guay hei, mi tuang Corinthians chapter 13 tuang, 11 tuang verse 3. Corinthians chapter 13 tuang verse 3 khou, saloumei tei misuse sw ki, tumei akai pui nunc guay ta, tukumna swna twmei kang khou hei, akai, thow hei, Pui nunc khang tii gay lang tuang twmei khatni nai. Tukumna tu tei, Rav sa kumna, nap ganv suangmei ni, heikumna titu tizaeng khang nap kuak kanmei ni, nap kuak phiumei ni, kai teimei ni, kai giakmei ni, phey soumei ni, na ramei ni, na ta tinowmei ni, tumei kathiak, tumei thou de. Tu ramna, I'm the head of the family twmei lungc khou ti tarap khou ruina, society hei, we are so slow to, you know, upliftment na. Daic thau katumh mak bam hei, the speed of development is so slow. Why? Because mei tuang thaurey khou patna bammei tuang thu takum tina tu the. Sangnari ganv khou, head hunting ganv khou, bui sinna, heikumna baeng puan laki rih gana, heikumna rih gang khou mei tu tina tat bammei thiak ta, taw men nunc guay hei gay thu, ai rui ta bammei negative point khou the taw. Sa bammei men society tuang role hei chum cho twna gaymei sinna sa the ni, aniu kandih hei kumna, zaeng tiam zaeng tiam tat ni. Hei zaeng khou ruina kara tuang ni sa ta ni. Heikumna, tumei nunc guay the, thow e, tikei nam ru ra. Kumna, thingkuat phungna ta bammei nunc, khat sw bammei nunc guay tei, heikumna, thow sarumna tamei puan lou ra, baeng saw gau ra, ta bammei khou ruina, aniu hei, khat misuse of power hei, heikumna guang the, heikumna taw tuang modern age khou hei, tumei ruina, takumna tu the, officer swmei, IAS officer swmei, MCS officer swmei, MPS swmei, hei kaina guang the, mi khou nganvna, taw hei, mi thow tei, traditional way of, no, thow tiiloumei tuang chaeng khou tei ruina, kumna ta bam ra twmei thu, mpeyna irritating swna, kaikhunc khou, chaos nai bammei, problem nai bammei nunc guay la, nganvmei nunc guay rui kathow thei mak pang khou rui ni, heikumna, gay thu, kaikhunc ni, katuakmei, now tam ganv tammei nganv, pat bammei, tumei zangmei khou ruina, heikumna, pat bammei nunc guay hei, karan karana kata, ni kabiuna, swruaina, slow murderer tw sa e, heikummei nunc guay hei, chaos tii pat bammei nunc guay, bangmei tuang. Mi nunc guay ta, to bring them back in the mainstream. Mainstream khou phungna han da kho tw ti thu, church na la bammei tuang role khou ni zum the tiki, main society ruina kadai swna, head swna bammei, advisor swna bammei, president swna bammei, they should, you know, show the little bit of enlightenment other than the layman like us ni. Heikumna tuang puat khat tei phungc pat khang, tii kalai khang, kasiam patmei hei, kaganv kaganv khou, time to time hei, kage nai khang e, twmei lat tei kum sa ni. Kumna pou ruina sa kumna theidau kandai nunc zam mentality nam ta tei hei, kanu zam perception hei tu tuna pui ruina, kaikhunc nam ta tu, overall tuna pui ruina kum sw tuang de samei zam khat nai rou de sa kan ni pou. Kumna taw next khou pou question khang ni nimei ruina, behind every successful man is a woman samei khat, proverb khat nai na de pou. Kumna pou tei, mei zam, hei, mei zam, lui sang ta church scenario khou hei ni apply sw nuh na nai samei tei, pou nang sa share sw. In every success, there is woman behind. Twmei ni sa ni. In every successful man, there is a woman. Twmei tuang bangc khou hei. Heikumna, kanei patna ai sa rou ni. Mi kiu tabui swna, pui ta tabui sw khang sa bam tuang, tw tha. Pui hei, na nunc guay ta, bu saku hei, kabung lungc khou, phungclouna, heikumna puanc patlou the. Nai bammei tuang, kana tuang mentality, kana tuang kheiliak, kana tuang kathe simei, khat sa mak kang khou, aniu kuay pang sa mak kang khou, feeding swmei ganv khou, ata alau rui kaptan thaumei, kakhuay gaymei, kakhuay simei, mi khou guay ni hei, pui ruina, na khat tuang character ti thu, mi tuang characteristic ti thu, mei thay ku the, twna sa twna kai pray ta ni ni. Hei zaeng khou ruina, mi tuang thayloumei tuang thei ti layna, pui nunc guay ruina, na ta kasiamhmei ganv khou, katuang pulse twmei thu, kabu ta, kabitna thay ra ki, mei ta nurture sw taw e tha, gayliangmei tuang khat the, pat the. Hei zaeng khou ruina, pui ti hei, mi tuang focusing point swna, In every success, there is woman behind twmei tuang puai khou tei tu bam tuang khwang e ta ning e. Mi khou tabui khou one, two khou rui na, tu ta tha tu kang khou, ti tu ti zammei, amei ti siamruai swmei, khat swmei, kana rui na tatmei tuang saeng, kana rui tumei tuang kheiliak guayna tei thay kamei tu, kamei rui na kasiamhmei kang khou, heikumna effective sw hianmei tuang. Gaanvmei rui na, pu rui na swmei khang suang pui rui na kakhwan ni tina mei swmei the, mbuaymei the, mbuaymei khwan ti hei. Kumna proverb rui sa kumna, the soft answer turn away wrath. Mbuaymei khwan rui na lungpuam ta kathau kan e twna samei ti kumna, pui rui na khwan mbuaymei rui na, kumna kakhei kariak simei ta ni, heikumna ncham seina swmei ganv khou e, kaniw lungpuam tei kathau kan laki, gaymei tuang saeng khou phungc guang khang e, pui khou buna nai e. Kum tina, there is woman in every success ta bammei tuang puat khou tei guang tuang e twmei hei kumna salou ni. Kaneimei khou rui na, taw salou ta nimei tuang point rui na kum khou tiki, tuna pui nunc, nganv pu nunc, kungmei na zianna kahow ka the ta the, love affair hei nai thau ka the twmei the. Tuna pui rui thaylou namei, nganv pui rui thaylou namei tuang point khou akhatna salou ni. Rav tu ti thu pui rui na nurture swmei lungc khou ti di e. Taw tuna nganv swmei, nganv gay hakmei meic sw namei ta tuna rui zay bam ngan laki meic ti swmei nai ni. Heikum laki, tuna gay hak namei ta nganv pu rui na katun tan rap twna meic ti swmei ni nai. Heikumhmei tuang point khou hei tuna nunc ni tabui sw ni twmei the. If you really love your boys, ni, nganv pu ta tei nang kahaw e tha, with encouragement. Latkaeng gay, gaymei rui na nurture sw duak mak kha, tuna nunc khou ni, mi di nai. Mpeyna ambitious mei tuna pui ta nang guay khwan ni tei ni. Tuna pui, nang guay bammei tuna pui ta ta, katuang aim, katuang target khat nai bammei ta achieve sw mak kha, nang rui lu mun ni twna ning nuh de. Heikumna nganv pu ambitious sw hak bammei khou tei ni, ai rui nzian di ke twna zay bou kha, heikumna zay pak kha, now zay ganv zaymei tu sw mak ngan laki, katuang until unless his goal is achieved ni, mi khang tei nkhwan thaymei kage nai twmei lat ni salou ni. Mi khou hei, ai Hindumei tuang, apammei khat tuang, pari khatna ai sai swlou ni. Rajendra, Sonipat khou bammei, Haryana khou bammei, meipu rui na, aniu graduation swmei kang khou, rikha ta thau kan the, the ra kalumna bam bam the aniu hei. Khun, what are you doing? I'm praying. For what? To give power, memory power tiilou tu kha. Power kummei nunc ti mu dat mak kha. Ravguangc mei meditate sw bam tu de, twna sa e. Kum tiki Sonipat khou bammei Rajendra kum sa, wherever I, you know, parikha naimei ganv khou, ai thukmei tuang parikha tha man the tw tha, ai thu, ai nzianmeipui ta ningtow rap the sa e. Kamei nzianmei ta ningtow e ta, latrik pa ta na mak ki ta, pa thang ni nuh di ta. Tabui zaeng tiki, ntumei nunc guay hei, kachana swna, meic saengmei daihmei, karuhmei ta tuna nunc kahaw e na. Mei tei, sw khang, ai meic saengmei daihmei, IAS officer sw e tw tha, am tei IPS officer sw e tha, mei twna pui tei, suai mana kahaw kan the, twmei tuang thim bang khou, ai parikha tha pan the, thung dungmei tu tei thu, ai nzianmeipui ta ningtow rap di the, zay. Heikumna, thou hei in God and in human ni. Maansei rui Ravguangc kak khou hei, Ravguangc khou manitna swmei khou ni gay the. Kummei tiki, tuna nganvna fears naimei khou nina, mei ti sw khang katiu karimei tw samei a. Hei hei, maansei riak de. Mi rui na, Ravguangc rui na kasiam khou ta, God helps those who help themselves. Thow puni, kata karana kahamei mei tei Ravguangc rui khalou e. Karam tatmei mei tei Ravguangc rui khalou e twmei le kazauh. Twna pui zana bammei ni, gaanv pu, nang rui zanamei pu, pu ta tei, tii katun ku kha, kadai swna, mei khou hei nai, tw tuang e. Heikumna, in every successful man, there is woman behind. Tw bammei tuang puat khou, pui khatni twna gaanv zanamei bang khou hei, two point khou, Kumna focus swmei ganv khou mi hei, twna pui khou ni, mi tuang successful mei, great mei ti sw khang kakhou pumtan nai, pui tuang role nai, taw sa kamei ti kumna, thuk dukmei tuang ganv gangmei ganv khou katuang pulse se katuang kabu thayna deal sw twmei thu, mi twn tei gayriammei, khuay dui daihmei naimei tei kanamei ta kasiam thau namei khou daina nai tina e twmei tuang e. Universal truth the mi ha. Universal truth, universal saying the. In every successful man, there is a woman tw bammei bang khou tei, pui na na, twna nunc guay ni, kumna ganv khou tei mei ti saeng ti dai, kumna kage naimei tei nai tu khou rui mi lat kaimei sa mei sa. Apou tuang ni, mi tuang topic khou tabui point of view nai ni sa share sw. Ai khou tina sa lou. Behind every successful man, there is a woman who always says, "You were wrong." Kumna ni ai sw e. Mei tuang twn tei, za thu English la mei tu thay tang bammei di the. Kumna ai kumna ning e. Tau kan church khou mi apply sw nuh ni bam ai ning tuang e na. Bible message thau dingna samei pastor kanow tei lat kingna bam ni na. Kingna bam kang khou, kai bam kang khou, kapu le nang mei twn sa bammei tei, heikumna sa kanimei tei, mei twn tei katina thu, amen sw ni e tu di. Salou ti ta, gay ni tuang. Kumna pastor khat rui mpeyna lat sana kumna bammei ganv, apou ta, anei nang mei lat rui ti sa rui ni, twna sa thena example the. Nang pou tu ai sa ngam e. Ata bai kan tuang ta, nang bi ata phut kasi lu da kan tuang ta. Heikumna sa kan kou tuang ni. Gaymei ai thay sa tuang the, nangmei tei ai leaders thay sa bam tuang the, nangmei tuang ego khat rui naina sa pat ra mei maansei nunc naina kha sa the. Leader hamhmei kapi khou ai di the twmei tuang correction swlou nuh makmei ni. Hamhmei tei mei tuang tei katina nang mei change swlou di gay twmei tuang accept sw makmei ni, commit sw ngam makmei kummei gaymei nunc nai e. Kum zaeng khou rui na Bible message tii pu thaymei, any bhasan, public bhasan tii pu thaymei, heikummei gay the. Kakai kaikhunc khou pui swmei tu lay zan tu tan thu ngammei cho tiki, church khou tu lay zan tu tan na si. Heikum thina, salan salan tuang, sa kahian tuang sentiment kabukmei tuang latkaeng sa pat kamei kummei nai di thu. Kaipui rui na, mei tu kummei lay za ti nang sa gay ni kapo, twna salou ti tei. Heikummei lat tei kingna, mei next time thu kalung khou mei tei nai dimei thu, lat samei kang khou mangmui lat sa pat ngammei tuang ni. Kum twna, thowkumhmei thu, ai, heipu hei, kaipui rui khat ni correction swna mei tei, mei tei kum swlou ri ne twna salou ti mak khang ni bo twna kumna bammei mpeyna nai the ta ha. Kum twna meipu tei success sw mak ge na, kalat tei mei tei laalou gayna tuang. Kum tuang, tu sa sw tu si applicable sw mak e. Tau thu deacon guay tei hei pastor rui na, preaching sw thay bam sw ni kamei na nang mak khou, nang chai thu pulpit khou ding khalou tu ding bammei mpeyna nai na. Kummei ganv kaipui khat king, kai gay, kummei sa kha bammei tuang role mpeyna nai tuang. Mpeyna applicable sw puat tei nai bammei twmei tei ai kum sa sa mei ki thu ni sa tow ni. Nang supplement sw nimei nai. Tumei tuang ni. Mi hei Bible proverb ni ram ni. Tumei na, tumei kakhe simei tumei na, karana kakai swramei tuang ni nai. Tana aniu pupouc nunc sa e, tumei gay za tei kum sw ta le, tumei si tei zei sin phay kani bammei hei. Mi hei theidau pupouc nunc guay experience sw bammei tuang ni nai twna e. Mi hei aniu lan tei sa mak tuang ni mpeyna nai na. Ntaw sa tu nunc ma, kaikhunc guay, tumei tuang role ni mpeyna nai na, gaymei pu twmei zauc. Asei sa kumna, taanv duan guay khou, tumei, gaanvmei nunc guay, kazauh khang kumna tat ni, mei khat pan thu, lungpuam ni gammei ganv ni nai puni, kamei ningmei guang tau gammei ganv ni nai puni, meic rana gammei ganv ni nai puni, nianna gammei ganv ni nai puni, zayna gammei ganv ni nai puni. Mei khou tei, asei hei, tumei nunc guay ke amuhmei tu nai tuang. Ravguangc thu sa the, nang le Adam Eve khou kadi kummei ta, asei thu nang nei hei, pum akhatna di thi de, nang saloumei tuang ta amuhmei tuang peyna nai tuang. Samsa bam khou ai aru puammei khang bammei hei, mi ni, atuang pai khat khou lungpuam nunc thu, atuang pai khat thu kamei na, tumei na, kummei tu kamei, atuang lung tei kamei kan thay pui tei sa pui ta, tabui sw tuang cho sei bammei hei, kamei thay thu, mei atuang pai khat asei, samsa bam khou aphay mei kasui bang khou zei pat ne. Mei ti hei tabui sw tu ti tu aba na sa kham sw dan na. Kati duan, duan nina, urana, urana, kati hei simei sw nina. Hei kumna, nang ta ta nang, nang phay kasui bam tu ta, bai khat mei khou ti, bai da ti tu, mei nu khou di mei ni. Mei tu kumna, pu khatna, sw bammei lun tei kamei kan thay bu tei. Aganv kum sa tana twmei, katuang thiak kum twmei, twmei tu, pu khat tuang lun tei. Kamei hei thay pi tei na, na sa khou lu sw khou. Kum tu sa, na, kumhai kummei tu thu. Mei ti hei, kalung tei tii niam gay khang ni. Kamei rui na thau kummei ganv khou simrui kanei zena, twna na zenamei tuang simrui khang tei sw, mbuna kata simrui sw mei nai na. Gu tu, gu tu, gu tu, gu tu, gu tu, katuang simrui ni, sw zu, zu guang khou, khut ni hakmei mansei sini, khut ngam makmei tuang nai na ni. Hei tuang tei, tumei tuang la, nunc tuang guang dai nai na. Hei kumna, ta sa kumna, na lat guang tei. Hei tan na, kakai, kakai ta ning mana, nai rin, luan thang, luan thang, zimang dung ding, dung ding, ni, ku ni ku nak mei tha, na luan na pang la ra, ni, nang church khou sa bammei, na tuang message tu, mei thei lay ta ngam tuang mei, sa bam kana tuang mei, tu e kana na, decision zu ni, kumna, kaganv tei condemn sw tuang la, na samei tuang kan pey nai na ni, mei kummei ti thu, swram makmei gay e, tu tuang e. Swram makmei gay e, karam thu mei tei, kum saengna bammei tei, gaymei ni, pang luam sini, ai ni, kaikhu ku kapi the tu nim zang na ni, anei khat tu kalung puam zang thu. Nang na tu kum na tan tei ba ta, chakhwang tan puam mak nang nunc thu, na khou tei agay thau ni, bai nuh e, hu nuh e ni. Chamei tei, ai, nang ta bam chau nang the, ta thu nang kai thu, mi nganvna, rai tei kakhou nai bammei na. Hei kummei tuang nai tu, mei tuang rai tei thay mei tuang mei kan pey na nai tuang se. Hei tei kum sw ni tuang thu ram zau tu, hei tei nai aniu tuang custom thay na, aniu ngam luan thay na ni, tumei ganv ni katuang rai khat nai na. Hei kum zam khou na, mei kumna tei, aniu, Bible ta sa lung bam na, atuang pa khat e, sw bam the, atan kana khat tu tan nung sai bam the, kum sin kana khat tu nung ding e, kum tu kana khat na tei kasai sai khat ta duang nung e sini, gay dat pa kanei kanei ta cham na khun na ni, hei tei kumna, tumei ro ni ti lang de nai, gaymei ni de, kanow hei guang tak makmei now guang khou ni nung na, kum bam sini, apum khat na di the twna, nung na phuamling rui swlou kummei now di twna, kummei tuang ai thu, katuang guang tak makna azu naimei tei ni, ai ni, rela khan suffer sw cham ta ti sa pi ta, zaeng zaeng na ni, kamei di ni, aniu tuang chuina, Ravguangc tuang hym di tang cham ta khat, church kazumei zammei hei, Christian na kazumei zammei hei, Ravguangc tuang hym di ndauhna lung khang na, kum zam khou na, Ravguangc tuang hym di tang cham mak khang, anow hei guang tak mak, inow bam sin thu, ai rui ta, nduang chuina, chan chuina ni, kamei ningmei khou ni, tiguang tanglou khang ta kumna, nzianna, khailou lou mak kumna kum ni nai tuang. Kummei ti thu, mei tuang luan tei, ana nunc peyna nai na ni, mi nunc rui na, ata ni, o, apui na, apui tei ti kham nzian mak na ni, nai puni. Kumna, o, kumna tumei rui ni, o, apu hei kumna hak kum zun da apui thu, apu tei ti kham nzian mak ni, na nunc rui how pat puni si, mei kumna lung na ni ni ta, kamei kanu khou tei, aniu rui kumna tuang sin kanu na, anunc khou tei how na, mei tuang, Tei, o, tumei simei si ding e. Nei, pu simei si ding e twmei ana nunc e how kan na. Kumna thu, simei thei thu kanu lay guan thu twna, gaymei tei kanu ni apply sw ding ni si ni. Kum zam kana, aniu hei, Ravguangc tuang phuamling khou kadai swna, kara tu phuamling bammei tei khou ti ganv da kumna ni. Mei kaikhunc ni ruan peyna nai na. Phuamling ti gay khou tei thu kaikhunc tuang ruan ni peyna nai the. Hei zam kana, aniu, tumei ni the, naimei ni the, ai hei pum khat ni the, nai hei pum khat ni the twmei thu ningtow tat tat ni. Kumna khat tuang suaimei ni, khat tuang suaimei tei ni, condemn swmei phaan khang, aniu, kasiam thau khang kage nai, sum tunlou khang, mi phuatlou khang, ti tamiang dat khang kage naimei. Nang ni tumei ni ta laalou khang, gaymei ni ta laalou khang, heikumna lungc gang khou, hei di ni, ruan daihmei khat the ning the. Heikumna na, taw ka di sa khat kan the mi tuang, khou na, kalung pum the tuang zam khou, gaanv tei ni sak si si, gaanv, kaganv ni tu sa chui the sa dat khou na ni. Kanei ka, kaina khou hei tuang ruan tu la chui the sa dat khou. Ti na, ti ken kummei pui ni nai na, pu ni nai na. Kana ta gaymei tuang ruan khou rui na, ti rai ni, ni mang tin suai la. Nang kummei budu, nang kummei thei la ta, nang mang nimei ni. Nang kummei nang pum la, hei mang, nang mansei sw man tuang, nang mei bam sw ni na, nang condemn sw tuang la la na, pu nunc guay ke, pui nunc guay kana, nang ti kum sa mei kai ni nai na. Pui pu ke, sa thau bammei generation ni, sai sw na bam, bam tawmei, sw tawmei, na pu mei. Condemn swmei kha ke nai de ni, tau, sai ki nai na. Mei kum sw bam hei, na nunc ta encourage na, nang tak bammei na sin thiam na, katulou ni tu ni ma. Phut na rui na, kalai phut bammei pu ni, gay tu ni, phut na, ti karam phut tu na, na nunc guay ti hei pey na, ti kasi ta tuang, karum ti tuang tuang, na nunc guay tu ni. Kumna kapui ta nzian nimei, kapu ta nzian nimei tuang lungning tei, kana nunc khou tiilou mak khe na. Kapui ti karaeng, kapui thu ata, ata kum sai ra, apu thu ata kum sw ra, mi tuang lungning tei, sense khat ta lang sw na. Mei tei, pu nunc guay, pui nunc guay ke check tuang de na tu, na ti nzian chak ni tu, nang phut bam tu, gay tu ni na phut na bam tu. Mei ram phut tu tu, na kasiam tuang thiak tu ram khe tuang na. Mei phaan tei, aniu rui na zaeng na ni, na nunc guay ti hei, kasiam thau ni ti thu lang khou, kamei tat nimei tuang zaeng, kani chui cham tat bam ni, tu tat tu gang tat bam ni, mei guay tei tu, tuang rong khou kasiam na ti tamzuan ta nunc ti lo, na, aniu, atuang part tei kakhat na ni, mei tei kasiam ta kan, pu nunc tuang thau, pui nunc tuang thau e, na, hei kumna, phuk si si, tau si si, sei tang nang kai bu de ni mak khe. Ni, nang khang nap, nap tuang kasiam nang tuang ni. Hei kumna lu sentiment tei, timei pui pu ni pey na na tuang. Mei tei na, aniu Christian kaikhunc khou ni suai the, phwamling khou man, mei tei suai lang ni tuang si. Hei kum zam khou na, pui pu nunc guay ke, na, nang ta changzaymei kang khou, reyliam khou, aniu, na sa lu suai khe ge. Aniu ni ni gaymei ta hei ta the, na nunc tei ni gaymei ram khou tei, katiu sw, katiu thiam na ni. Cham huayney rui ni kum ta the, fasting la ni kana nunc hei kum ta the, ni, katuang taanv gaymei tiu lu khang, now gaymei tiu lu khang ni, pui pu tuang rui khou, kadai swna, mei khang karunlou tuang the ni, karunlou ni the, phwamlingmei ke, phwamlingmei tuang rui ni hei ti mei the, katuang member nunc guay hei, meic gaymei, meic saeng meic daihmei, ningtingmei, ravchaptatmei, lungc pat lungc sa pat tu khang, kumna, nowpu makna, kaikhunc duanc di ni, meic guayna rav kaham tuang kaikhunc duanc tha lungc e tu khang, twmei hei, phwamlingmei ni kum huayney duanc tuang the, mei twna, aniu ni phwamling ti ai, akai kaikhunc gaymei thu atuang phwamling ti ti si ni cho ni. Kumna kaikhunc ni, meic guayna gay bang phwamling gay dang de, kumna kaikhunc guay ni phwamling tuang run, phwamling khou ti gay tha khou run la gay, tuang mei sa ni tuang gay sa ni. Kumna tau, tau na sa khou tham tu, puipu rui na thu cham chei bam tei, ti sang ta. Kana tei thu tigay ni nunc cham bam tuang ni na ni, tiki tau man ta youngster nunc thu tw sang ta. Gaymei zam sense khou. Kachak kalap, kachak kalap ni, rey sa khou gaymei na kata rey lu sa khou mentality sa khou ni. Apou ni tabui point of view nai khou tham sa sa. Sei. Topic nunc di sa ro sa. Asei, Chung and Chungs Television Studio khou, kai peng kai na patmei topic peyna gay. Kalam thu, taw sa bammei topic hei 80 to 90% hei thu sum the. Every success khou tei tumei na behind khou bam e. Backup sw e twmei the. Kummei sw ki taw, za, sa kamei ti the. Tumei nang ni si ti thu, zei lungclian ni twmei the. Nang rui gay ti thu, na sam lu rui na zianmei riang bang lu e twmei the. Gay hakmei ni the. Tumei nang ni gaymei role swna la khou. Kumna ai lei khou, pey tina kum tuang rui nai. 1984, 85, 86 zaeng khou ai MA samei kan khou, syllabus khou Women in Love na ai taw na ningtow khou. Mei khou tei pui khat swmei rui na kaganv ta peyna encourage sw bam. Mei paan rui na thu kaganv tei mei khat sw ni na ai tui ni na mei taw ningtow khou tuang e. Mei khou tei kadai swmei thu tumei role hei maximum nai the, kumna universal khou ni, sana bammei the. Every success khou hei tumei na backup sw the. Mei swmei hei peyna kanamei nai the, kra uza panelist nunc guay rui samei kasei ni nai the, mei tei dark side khou ni kachat pat bam e. Na sei kandih khou thu, tuang guayna cham mak ge. Ai re, anchor lwm cham mak thei rayna lungning khe nai. Mei zaeng rui na, viewers nunc guay khe na, lungning ai re acham mak tuang thu, mindset ni khe na bam e. Kum bam khwan si thu, 80, 90% thu taw sw bammei point, anchor khou patmei point hei sum the na thu na ni e. Kummei zaeng rui na, zaupaumei phungc gangmei hei tumei khat rui na kathei bamna backup sw tu the. Kummei zaeng rui tumei sw bammei guay, thaymei nunc guay, towna nunc guay, tanmei nunc guay khe na, gaymei pui sw o. Kalam thu, nang samlu khat ni na, chana khuna ding guay, guay e, bang kaliu khang. Nang rui na si thu, kai chana khuna nunc guay, zei na pat ni, mei zaeng rui na, tumei swmei nunc guay khe na, gaymei pui sw o. Dark side khou bam riu, na, John 8, verse 12 khou sa kumna, I am the light of the world. Ai hei mbaanv tuang gaanvmei the, Ravguangc tuang gaanvmei, gaanvmei tu bammei, every symbolize sw bammei gaymei rana sw bammei, gaymei, chumhmei, ravchaptatmei, mei kummei tei, pui nunc sw o, kummei thu, pu nunc guay hei, the role of men tu bammei, men guay hei, na paan rui na, chumhmei, role, chumhmei, actor khou swna ngammei. Kummei ti thu, gaymei role lani bam pu khat rui na, ne back khou bammei, behind khou bammei pui namei na, sa mang gam thu, kalungning ta kadai kadai, gaymei ta nimei sin taanv pat ngammei, maseimei thu perfect mak ni si thu. Ai taanvmei, gaymei ta ni e ta bam ngang khou perfect mak ni thu, thiammei rui na, Satan rui na, mindset tei, diversion pat tei, ai ni kum backslide mei kum kai dat ni. Temptation tei. Temptation nei taw ganv thu, the great things tei. Temptation nei, temptation khou avoid sw makmei swmei kum kum tei. Nang ni ai ni temptation khou avoid sw makmei kachak kan bam ngammei twmei hei, thuk tu the. Mei khou pat ngammei twmei success ti the. Mei success swmei hei, thow khou ngai bo tiki, Ravguangc bang the Bible na the, tumei na khou khe nai the tu. Tumei nang na supportive swna, gaymei tei. Nang thow tei, role tei chapchan ta lu de, tumei twna, supportive idea khou rana nang khang, dark side khou, idea ti ma, gaymei, light khou tei, supportive angle khou tirou thu, meipu tei, the role of man tei, gaymei khou, always tat ni sa. Kumna kum ta, kawmei swna kai, nang ta sa ni, asei kai tuang zauclouna bammei viewers nunc guay khang sadaw nimei any ideas, knowledge ni, sa. Ai salou nimei thu viewer nunc khou, gaanvmei, men society tuang member kathuic nunc khou ai towlou nimei thu, aniu hei leader the, kummei ki servant leader twmei hei sw khou twna salou. Kumna khammei swna, Apou mei khang ni asei akai tuang zauc na bammei viewers nunc guay khang apou ruina sa dau nimei tuang cham khang e. Chung and Chung Television viewer nunc khou se, salou nimei thu, dai swna, Men Society member akhat khat sw bammei guay khou e. Mei kiu thu aniu hei, kaikhunc khou thu leader di the. Kaikhunc khou leader akhat akhat sw bammei nunc hei servant leader twmei, niamhmei, niamh keyloumei leader hei sw kho. Meic kaipui rui, meic now rui, meic na rui, pa nang ti kapu le, nang mei twn tina kha, kummei swlou ti gay kha, ning e twna women ti gang ni tei phut kachat loumei za ra sw ri kho twmei salou, mei twn, mei na salou ni e. Sei, Chung and Chung Television zaucmei viewers nunc guay khou katiulou nimei, encourage lou nimei thu, the role of men tw bammei hei nang khou kahak the na, nang kumna ra o. Ai thu Men Society tuang leaders na mak ge, ai thu Men Society president namei, advisor namei na sa rou riu, nang kahak hei the good person's role la nimei thiak tei nang la ra o na kadiu ni the. Kalam thu akai hei taanv nimei thau, taanv nimei luai nimei kaguayna hei nang kazauhmei ti thu nuh mak ge, ai kazauhmei ti nuh mak ge twmei lungning khou lou kho twna sei viewers nunc khou na encourage sw e thu. Thank you e. Chung and Chung na kum tuang program, kum ni tuang tidai thak khang, tigay thak khang, pu guay tuang role ni tabui sw ni cho twmei tuang la bang khou discussion ni arrange swna sw khang na daina thun ku the, kumna ai khou e pina kumna salou nimei thu, asei, aniu Christian society na mak e. Aniu ni Christian bam na section khat bammei pu de, sei hei Christian amakmei guay pu ni peyna nai. Hei zam mi tuang mbai nandi khou sa ta the, aniu Ruangmei pang ni the, kumna meic guay common sa sa nimei thu, pu samei hei, aniu society kandih tuang kakaipouc, amei tei, pu samei hei kaikhunc tuang kakaipouc, kandih tigay khou, azat ta tigay khou, akai luang ta tigay khou, pu guay tuang bai mak nai the. Karam thu, pu khou ruina branch peyna ban the, kana aru azu puan mani, kana mpouh azu puan bam puni na. Kumna pu samei hei, pang ni, luang ni, pang chumna pang khang kage nai. Heikumna katu karan sw lana, tuba zangba lana, mna kaihou rou lana, khatni mei khat tei how how mtei agay agi lana, heikumna lungc bammei pu ti thu, aniu nuh kakam hei, pu nunc guay hei, mei ai suai ding the twmei hei thay key lana, nuh kakam hei, nai kai lu gay, sa swan lana, amei ti zung zangna, akai kaikhunc, anow ana, atuang phuamling, azat khang, tabui swlou di gay ni cho, ai ni, nang khatna sini, contribute sw ngammei tuang, ala kana sini, contribute sw ngammei tuang maansei khat sw khang, ai ni athau ding e, mei ning lana, aniu, taigulou di thu, aniu zat ti hei, aniu tuang phuamling hei, gay puni e, kumna mei kumhmei tu swlou puni e, pu swmei nunc guay, sei tuang kadaw samei rana, aniu Ruangmei pu nunc guay hei, nuh kakam, mei ra, mei rana atuang panty tei zauc key khou, akhou suaimei tu nai bo, suaimei naimei guay tei ganv bak khou, ai rui nang gangna, nang tuang suaimei ta raganv ni tei nang lung puammei ganv ni nai puni, hei zam kum mak khou tei, arana ata khou suaimei guay tei zauc rey ki, akhou suaimei guay nuh kakam raganv key khou, ma gaymei ganv khou tei khou twmei tuang la bam hei, sei hei kumna salou ni the mi guayna khou. Sei tuang conclusion remark sa ta the. Katina viewer nunc guay khou salou nimei thu, inter-denomination, denomination mei na tw makmei tuang, churches twmei tuang, role of Men Society in churches twmei bangc khou ta, sei hei churches guay khou, kaguayna hei Men Society tuang nai bam khang e twni ai lwm mak ge. Sei Men Society makmei tuang church hei kasa nai bam khang e. Nai bammei nunc guay tuang khou salou o tw tha. Sei hei Men Society rui na karana, kapumtan khou rui na, phan ni ta no, activities ni phungc pat ro. Heikumna nangniw rana Men Society hei survive sw khang de twna church kasaek thu phungc tan ngam mak na ki, Men Society tuang leader hei kapah ngam mak bammei na. Kazaeng thu kakaikhunc khang zauc ta di hei, office tuang taanv taanvmei nai the. Kaikhunc khang sei hei manual work swna ta bammei, labour swna ta bammei, heikummei nunc guayna ni kakaikhunc ringcnuh khang, kanow kana bung tii padik khang, education khang, pheyban pumpiu khang, chadihna bammei ganv khou tei Men Society nang rana phan ni taanv o, church tuang activity ni khang than o, church nunc guay khou reach out sw o, twna katiuna puat dai ti sing rap twmei thu leader pa pa ngam mak na. Church kasaek khou particularly mei twna ai thu sa lak khe. Heikum bammei nunc guay tuang hei, mi Men Society hei tidai khou phuam hei tu tei thu, church na responsibility hei earmark sw rou ki, tingkum khou lang hei mi tuang taanv khou pat kha, church visit sw kanmei hei, outreach program khou, taw sa kumna, kandihmei tuang, pari history swmei tuang kandih nunc guay khou zauc tat kha, education khang hei zu ti kha, mati cleanliness tuang taanv taanvmei kan khou, social activities, heikummei nunc guay khou taanv kha, twmei tuang puat khat rui ki, church na gay thu phungc kha rou rui ki, mi tuang hei earmark sw rou rui ki, together with church guay na rui na, mi tuang phan hei tinailou, activities hei work out sw cham louna phungc o tu the, gay puni tw ning e. Mi tuang puat hei guay hei, taw hei, life begin at 60. Maansei tuang panty hei free swmei tu 60 tang rui free sw the. Taw Men Society active sw namei tu, tampi phanglou, nowkaw rap tu ni tei Men Society gut the. Heikumna, kadai swmei free men nunc guay, 60 tang pungmei nunc guay rui na, nang thu samei tiki twna, idea makmei nunc, information technology makmei nunc guay ta, nang thu retire sw the, nang thu government ta ni the ta, nang pum, ganvthauhmei nunc guay rui na, nang president sw, secretary sw the twrou ta, activities phungc pat ngam mak, idea mak, twmei nunc guay ti, tiilou bammei twna kummei, effective sw mak ge tw kumna sa rou ni. Hei zaeng khou rui na, men twna, nowkaw na la bammei nunc, gutloumei nunc guay ti hei. Tina, kaniw tuang information, kaniw tuang education, kaniw tuang activities, kaniw tuang energy, stamina guayna patlou ra ki. Kandih church hamh mana, kandih ta ti growth kha nai khou tw ti tho. Mi tuang finance tuang matter khou hei focus sw nga la ki, church na kadai swna, rou kha. Fund drive nangniw sw o, nang rana phungc tat ni de twmei tuang puat rit tei, tiiloumei gay puni twmei tuang, la le churches guayna, sa Men Society, nai ra bammei tuang churches guayna, RBC khou na ramei, interdenomination swna, akai Zeliangrong pui, sa hei Ruangmei ta focus sw de ni, kum zaeng kha ai Zeliangrongmei ta sa ni mak ge, Zeliangrong pui ta sa ni e, mi tuang churches guay khou, nai ra bammei tuang, guayna khou hei, mi tuang puat rit tei phungc than kha, church na karip la rou ki, financial matter khou hei, especially earmark sw rou ki, activities guay ni, together with Men Society sw rou ta, mi growth nai puni ta kumna ni. Thuanc ku the kumna apou padeih ta kumna idea tungan tunganmei ni kumna share sw bam khang ni viewers nunc guay khang gaeng nimei knowledge sa kam ta ni kumna share sw bam khang ta kum ke. Kumna meic guayna akai tuang tat tingmei, akai active church tuang active member, akai tuang panelist chakhwang swmei apou ganv padeih tei. Kumna kaganv, ithiumei kaganv kai parou kina kai chung and chung suina guest swna kumna kaklou bam niw tuang thaymei knowledge tei atu kumna viewers nunc guay khang kumna share swlou samei ganv khou. Kumna neira neirana kangloumei khang ta apou nunc na ni peyna naina thuanc ku e kumna apou nunc tuang ngang danamei tingkum azu zu ni panty lungsingna khatni swnau nianmei makna kumna bam khang twna ni kumna Ravguangc tei kumna karum e. Kumna mathang khou ni meic guayna apou nunc hamhmei taw discussion hour mathang mathang gana di hei ni kumna mathang mathang interesting oimei program kum kina topic azu zu phungna guang da mei meic guayna mi ta khou ni kumna asei gang swna tho. Thuanc ku the.